188 арын. Та организация кылдытӥз сое Николай Васильевич Симонов. А татын адӟисько мон Осипов Василий Андреевичез, со соку солэн юлтошез, тоже со кылдытӥз вал та организациез. Табере мон маке Александр Григорьевич Шкляевез уг адӟиськы, татын-а со, ӧвӧл. А, со тоже татын. Александр Григорьевич, тодӥськод-а, ӵошен асьмеос та клубын кутскизы Василий Андреевич но Симонов Николай Васильевич. Не гожъяськисьёс, не артистъёс, не тодосчиос, а инженеръёс. Соку нуналъёс вал, пленум дасяське вал ЦК партии, кызьы со межнациональной отношениосты умоятон сярысь пленум. И вот соку удмурт интеллигентъёс, инженеръёс люкаськизы но кутскизы малпаськыны, ма кароно, кызьы азьло мыноно, кызьы гетлэсь кутскемзэ выль нуналъёсы азинтоно. Та организация вал 14 адями гинэ. Но соос мынӥзы горкоме, горком партии. Отын Комратова вал адями, секретарь, идеология. Со шуиз: ми тӥледлы юрттомы. Давайте Ижмаш культурая юртын сётом тӥледлы пичильтык гинэ кабинет. Со кабинетын тӥ арнялы быдэ люкаськелэ но ма быгатоды, кылдэлэ. А толэзьлы быдэ огпол тӥ быгатӥськоды люканы вань удмурт интеллигенциез пичи залы. И вот кутскизы та эшъёс малпаськыны, кызьы та удмурт калыклэсь культуразэ, тодонъёссэ, валанъёссэ азинтыны, кызьы сое нош ик йылпумъёссэ ӝутыны. И вот азьло соос кузпалы гинэ вераськизы, а собере со бадӟым собраниосын малпазы: давайте, эшъёс, удмурт клубез азинтомы и кылдытомы удмурт культурая общество. Удмурт культурая общество 8-тӥ, 9-тӥ декабре 1989-тӥ арын ортчиз. Отчы сомында калык люкаськиз. Сомында калык, оло 700, оло 700, оло 800 адями люкаськиз. А залэ тэре самой тросэз 500 адями. Кыӵе но, значит, ми ӧм турттэлэ бадӟым залэ потыны, а отын кыӵе ке мероприятиос вал. И тросэз калык, кудӥз лыктӥз со кенеше, туж, значит, ӝожен кошкиз. Ми пе ӧм быгатэ та конференцие шедьыны. И вот табере асьмелэн 24 ар тырмыса, асьме та выль дыръёсы движение азинскиз, будӥз, организация кылдӥз, кенеш кылдӥз, ассоциация луиз, а удмурт калык быря. Мон али соку съездын, бадӟым кенешын мон вераськи, 15-тӥ съездын. Аслэсьтым малпанме гожто шуыса. И мон сое гожтӥ, сётӥ Завалинлы, сётӥ, значит, Семёновлы, толон вераськи Кузебай Гердлэн гимназияз, отчы кельтӥ. Туж ӝож сюлэмын луэ. 1989-тӥ арысен 2010-тӥ арозь Россиын удмурт калык 25 ар куспын кулэсмиз 160 сюрс адями. 160 тысяч человек. Удмуртиын 86 сюрс адями. И вот мар кароно. Кызьы азьло, но со сярысь туж трос малпан. Созэ но, тазэ но. Тани, шуом, Жириновский, табере Прохоров, со шуо, та национальной республикаосты куштоно ӧвӧл, соос кулэ ӧвӧл. Но туннэ асьмеос ум вераськылэ, умой-а, урод-а со вал, советской власть кутскыку таӵе структураос кылдытэмын вал. Но туннэ ке вераськоно, если та национальной республикаосты куштоно ке, соку вань Россия куашкалоз. Вань Россия соку куашкалоз. Соин сэрен та структураос туннэ малпаськыны кулэ, кызьы удмурт калыкез, мари калыкез, мордва калыкез, чуваш калыкез, мукетъёссэс, ӟуч калыкез кызьы утялтоно, кызьы сое азинтоно, ма кароно со понна. И асьмелэн вань структураосмы, со структураос умойгес кулэ ужано. Со нырысетӥез. Кыкетӥез. Давайте учком дышетон удысэз. Али асьме Удмурт Республикаын, мон просто память, тодэмъя гинэ верасько, бумага валын гожтэмын. Али школаосын дышетско примерно 20 сюрс удмурт дышетскисьёс дышетско удмурт кылэз. Даже ичигес но, даже ичигес но. Соосты басьтоно ке, со луэ 23 процент удмурт дышетскисьёс пӧлысь. Значит, сомында удмурт егитъёс удмурт кылэз уг дышето, удмурт кылэз уг тодо. Али Удмурт Республикаын удмурт кылэз тодо 55 процент удмуртъёс. 98 процент удмуртъёс умой тодо ӟуч кылэз, верасько но. Но, значит, ӟуч кылэз янгыш ӧвӧл кароно. Асьмелы ӟуч кылэз умойгес тодыны кулэ. Ӟуч кылэз тодыса асьмеос быдэс Россия, быдэс дуннее потӥськом. Но ведь, если асьмеос ке малпаськимы, туннэ вань дуннелы умой кыл луэ, тужгес но кулэ, валан кыл, англи кыл. Но ведь кин тодэ ӟуч кылэз, со уг шуы, что ӟуч кыл люкетэ валаны англи кылэз. Если асьмеос удмурт кылэз ке умойгес тодӥськомы, соку асьмеос умойгес тодыны быгатӥськомы ӟуч кылэз. Удмурт кылэз но ӟуч кылэз валаса, асьмеос азинскиськомы и быдэс дуннеысь культурае пыриськиськомы. Вот малпаськоно, кызьы та удмурт кылэз асьмелы возьыны, азинтыны сое. Туннэ ке шуэм, давайте ваньзэс удмуртъёсты косомы удмурт кылэз дышетыны, со конституция умойтэм, со законъя, дышетон законъя умойтэм. Соку, значит, тужгес но со понна кенешылы. Дэмен культурая обществолы, тужгес но егит организациялы, вераськоно удмуртъёс пӧлын. Тани Брангуртысь асьмелэн пересь анайёс потӥзы, прямо кисыдик кадь Европаын ортчизы. И ваньмыз шуо, кыӵе соос тунсыко, умой, значит, пересь кышноос. И калыклэн мылкыдыз но ӝутске. Удмурт луонлыкез возёно, азинтоно. Так вот, кин со сярысь малпаськоз? Тани татын таӵе, значит, самой умой удмурт калык. Асьмелы со понна нюръяськоно. Асьмелы удмурт калыкез со понна ӝутоно. Асьмелы та уж бордын ужано. А сюлэм бартэ. ӝог но ӝог асьмеос ӟеч.